Intan. Gue Bunga. Mana nih? Wait. Gue Mima. Ayo kita ngomongin Burnout Syndrome episode 2. Bodo amat gue bilang mah. Nggak tahu apa-apa kita ya. Beneran nggak tahu apa-apa. Kita nggak tahu mau dibawa kemana. Gue rasa juga kalau kita kena spoiler juga apaan nih? Iya. Kagak ngerti juga ya. Karena semisterius itu sih. Apalagi nih? Bentar dulu. Oh, enggak. Kerja hari pertama. Aduh itu kayaknya ini enak deh. Selimutnya apa namanya? Bed covernya. Ada beneran. Kayaknya. That is short. Gan atapan pun sawat. Oh my god. Tapi that was itu indah banget. Bagus banget sih itu. Bagus banget itu. Don't do that. Please no. Oh my Aduh, god, you too. Don't do that. Oh dia nggak tidur kah? Enggak, dia kayaknya nggak bisa tidur ya? Iya dia nggak bisa tidur. Dia punya insomnia. Insomnia ya. Shotnya bagus banget. Aduh. Nice one. Weh. Demen buat gue. Kenapa dulu waktu kita kuliah Nggak kepikiran ini. bukan kepikiran? Kenapa nggak pelajari ini seri-seri kayak ini ya? Iya. I เดี๋ย can. วนี้ผมขออนุญาตยังไม่เปิดกล้องนะครับ ไม่เป็นไรครับมันโอเคพอเมื่อไหร่ค่อยเปิดกล้องพูดกันก็ได้ครับ Oh gitu. Oh, gitu. ช่วงนี้อาการนอนหลับเป็นยังไงบ้างครับดีขึ้นไหมครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ พอจะจัดยาที่แรงกว่านี้ให้ผมได้ไหม Aduh. Woi, Pak. Bang jangan bang. ได้ครับเดี๋ยวผมลองคุยกับแผนกจิตแพทย์ให้ครับ Lah, itunya kalah ini anjir. ระหว่างนั้นผมอยากแนะนำให้คุณเคลองเพิ่มหรือว่าเสริมการออกกำลังกายดีไหมครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยลองมา follow up กันอีกทีหนึง ได้ครับ Iya จะ dong. ไปว่ายน้ำดู Aduh. แล้ว takut ที่ไป deh. ลองดูร้านอาหารเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ Udah sana ได้ terus ผลไหม dulu. ได้ลอง Oh, ใช้ oke. บ้างไหมครับ Oh, that was. จริงๆผมก็ลองไปร้านอาหารที่คนน้อยดูแล้วนะฮะแต่มันยังมีปัญหาเรื่องความปลอดภัยอยู่ ผมเลยคิดว่า Oh. น่าจะนัดไปที่ร้านหนึ่งแต่พอถึงเวลาจริงๆก็จะเปลี่ยนไปอีกร้านหนึ่งแล้วค่อยส่งรถไปรับมาหาผมแทน โอเคครับตอนนั้นผมคิดว่าเป็นการแก้ปัญหาที่คุณเอเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของปัญหาหรือเปล่าครับ เพราะหลายๆครั้งเราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ แต่เราเปลี่ยนตัวเองได้นะครับ That's such a therapist thing to say. นะครับว่าเราสามารถเลือกอะไรก็ได้ที่เราอยากทำพร้อมกับผลกระทบที่จะเกิดแปลว่าอิสรภาพเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เราทำอะไรก็ได้นะครับแต่มันอยู่ที่ว่าคุณเออะเลือกที่จะทำอะไรและรับผลกระทบที่จะเกิดได้ไหม ตัวเรื่องที่ผมบอกอันเนี้ยคุณเคสามารถลองไปอัพพลายการเจอคนดูได้ไหมครับ Oh dia nggak mau ketemu orang. Gimana sih? Gue gak ngerti. ก็ไม่ได้เจอใครบ่อยครับ แต่ Dia punya isu, makanya disuruh ke restoran itu loh. Oh, kirain gue Exercise. gara-gara dia nggak suka crowded enggak ya? Dia Sama nggak- dia nggak suka orang. nggak suka orang gitu ya? ใครนะครับคุณเค Tuh ditanya. I met someone. Siapa ini? Kenapa kamu begitu? ดีแล้วเดี๋ยวพี่ขออีกนิดนึงคราวนี้ขอแบบว้าวๆอร่อยตาแตกไปเลยชิมก็ Tapi si Gandhi ini ya, wardrobe-nya wardrobe dia nggak sih? ของซินกินกะเพราครับได้แล้วค่ะ Kenapa? อะไรของมึงเนี่ย มึงกูมีเรื่องให้มึงช่วยอ่ะด่วนมาก ฮะคือแม่งแก้ผ้าเดินไปเดินมาในห้องแบบนั้นทั้งที่มึงก็อยู่ Itu yang lo ceritain. Oh alah. แปลกปะ ๆก็แปลกมึงรู้ปะมันรับกูเข้าทำงานเพราะอะไร
มันบอกว่า เห็นหน้ากูแล้วก็ไม่รู้สึกอะไรเลย Oh my กู god คงเดินแก้ผ้าอยู่ห้องเหมือนผู้ชายปกติที่เขาทำกันปะ แล้วไงพอมึงเห็นเขาโป๊ะมึงก็เลยอยากได้เขา Oh my god ทำงานกับเขาใช่ปะ โอ๊ยจะบ้าเหรอ อืม เงินเยอะก็ไปแล้วปะ มึง เอ รู้ อ เขารวยแต่ทำตัวลึกลับแบบเนี้ย betul อ่ะฮะ เป็นมาเฟียหรือเปล่าก็ไม่รู้ enggak sih ไม่ใช่อยู่ดีมึงเป็นโหนุ่มชายแดนเป็นคอลเซ็นเตอร์นะคะ nah kalau itu ya ตามไปเซ็นไม่ได้นะ ก็นี่ไง กูถึงมาปรึกษามึงนี่ไง อะไร เขาตอบกลับมาแล้วว่าทำไงดีวะ หายากจริงวะมึงพอจะจำอะไรได้บ้างไหมอ่ะลองนึกดูดิพอจะมีเบาะแสอะไรไหมว่ามันเป็นใครอ่ะ เอาตรงๆนะกูนึกไม่ออกเลยอะกูเห็นแต่จู่เขาเนี่ย oh my god he already dia murdered the sumpah dog sumpah ที่เรารู้จักกันในเซสชั่นหลังนี้นะครับผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับที่คุณเปิดใจเขาขนาดนี้ผมอยากรู้ว่าอะไรที่ทำให้คุณ อ่า เขาครับ ผมก็ไม่ได้ไว้ใจเขาขนาดนั้นหรอกครับ Mm-mm. แต่เขาเป็นคนไม่ได้ซับซ้อนอะไร อ๋อ คิดอะไรก็พูดออกมาแบบนั้น อ๋อ ผมว่าเป็นคนที่อ่านออกง่ายดี อ๋อgitu Apa sih kita? oh karena karakternya motivasi itu di dalam banget gitu loh nggak yang kelihatanผมกำลังอ่านโซเชียลของเขาอยู่ครับคิดอะไรก็พิมพ์ระบายออกมาหมดแทบจะเป็นไดอารี่อยู่แล้ว อยากได้ประสบการณ์ระดับมาสเตอร์ จะจ้างด้วยค่าแรงขั้นต่ำอะไรก็ยี่อ่ะ หิวเงินด้วย คอนโทรลด้วยเงินนี่แหละง่ายสุด Mm. สวัสดีครับ คุณจิระใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ผมทำหน้าที่เป็นพ่อบ้านให้กับคุณก่อนนะครับฉันทำนี้ได้เลยครับ butler Iya. what the fuck are you เขาไม่ได้อยู่ในวงการของผมเลย คงไม่รู้แล้วก็ไม่น่ามีปัญญาทำอะไรผมได้ Be careful. ตอนนี้ชื่อจริงเขาชื่ออะไรล่ะครับ บางทีผมไม่ได้รับอนุญาตให้เปิดเผยความลับของเจ้านาย he's not from your industry but he knows someone from your industry ini apa di mana bagus lagi กรณีผมต้อง บ้าเหรอ เสียมารยาทตรวจคนร่างกายแล้วก็ยึดโทรศัพท์มือถือนะครับ iya ผมไม่ทำข้อมูลเจ้านายคุณรู้อะไรหรอก มันเป็นความประสงค์ของคุณก่อนนะครับขอโทษนะครับ Siapa dia? เรียบร้อยครับ ขอกระเป๋าด้วยครับ ini dari novel juga nggak nggak Iya, Dari novel? iya, iya. Ada kan Jajaran kan? oh, oke not her usual Ya, ya kan wah uh-uh. No, it's not. mungkin karena sama Pinucci kan Oh iya, dia kan co-writing bareng. Oke ini stylenya Pinucci banget soalnya Mm-mm. Iya. kalau lu bilang dia festival ini festival banget ya. parah parah นี่คือ tapi agak di tone down ครับ cuman ya uncomfortable itu ya loh parah ya tensinya tuh ditahannya tuh gitu gitu iya gitu padahal gue gak mau nonton lagi udah gitu iya ya tapi ditahan sama dia bangke emang oh my god pakai baju bang pakai baju lu bang itu cowok nggak bisa pikir kalau dong lu kelihatan ก็เลยไม่ได้เซ็นสัญญากัน ผมก็ต้องระวังตัวไว้ก่อนปะ Oke. ดูเอกสารนี้ด้วย enggak enggak pakai baju please pakai baju dengannya dia pakai kolor NDA Hmm. NDA คืออะไร Andy mulai ya mulai yo tiba-tiba ตัวอะไร Non Disclosure Agreement oh buat สัญญา kita ผมเป็นค maksudnya วามลับ ถ้าคุณเอาเรื่องของผมไปพูด หรือว่างานรั่วไหลออกไป คุณก็จะโดนฟ้อง oh
เฮ้ย โอ้ย ยากเลย ถึงขนาดรับฟ้องกันเลยเหรอ ก็ตามมาตรฐานนั่นแหละ จะทำงานกันจริงๆจังๆก็ต้องเซ็นอะไรแบบนี้ อ๋อ แล้วก็มีข้อเพิ่มเติมด้วยนะ อะไร อนุญาตให้ผมเข้าไปดูโซเชียล แล้วก็โลเคชั่นของ โอ้ คุณ my ว้า god ที่เอาจริงเหรอ ไว้สำหรับเพจสุดเซ็งจริงพนักงานผมเขาก็เซ็นกันทุกคนนั่นแหละ แล้ว NDA เนี่ยมันครอบคลุมอะไรบ้าง หมายถึงยังไง ผมสามารถพูดเรื่องคุณกับเพื่อนผมได้ปะ ไม่ได้เด็ดขาด แล้วถ้ามีคนเห็นว่าเราสองคนอยู่ด้วยกันน่ะจะให้ผมพูดว่าไง คุณก็โกหกไปดิ Dia cerita ke Emi. งั้นคุณก็กลับบ้านไปได้เลย Udah lah. Apa sih Yain ini aja, doang? yain aja. Iya, lu kan lu butuh duit abang, aduh. Ribet ya lu bang ah. Lu kalau nggak boleh ngobrol sama orang lain, ngobrol sama dia. งั้นในสัญญาแม่งก็ต้องมีชื่อผู้จ้างงานปะวะ นี่ลายเซ็นใครอะสวยดีนะ ของคุณเหรอ ไม่ใช่ เป็นพนักงานกฎหมายของบริษัทผม You whatever you want? Atau siapa? No one care apa gitu. ยังไงผมก็เป็นลูกน้องคุณละ ผมอยากขออะไรเจ้านายได้ไหมครับ Apa tuh? อยากจะขออะไร Apa? ก็ไม่ได้อะไรมากมายหรอก ถ้าเกิดวันไหน คุณให้ผมทำในสิ่งที่ผมไม่อยากทำ ผมขอแจ้งลาออกล่วงหน้านะครับ รับเรื่องนะแต่ไม่ได้สัญญานะว่าจะทำให้ Sama aja bohong. Bang udah lu kerja dulu aja lah bang. Iya, Aduh. banyak maunya nih. Makanya. Kesel gue jadi ya. Do whatever you want, no one care about you. Oh, oke. Slay. Oke. Actually slay. ขนของแม่งเลย พวกกระเป๋าตังค์แล้วก็ใต้โต๊ะทำงาน Ngapain? Iya, aduh, udah bang kerja aja bang. He could be a psychopath. Pantes kakak. Aduh, Emi lu. Kalau Intan tim dukung Emi nih kayaknya. Iya. Lu kayak kerjaan lu aja apa sih lu? He could be a psychopath. We don't know. Enggak, kalau menurut gue, dia dengan nerima ini aja, dia tuh juga harus psikopat. Kalau dia psikopat. Karena dia attracted to that damn thing. Right. ครับพี่ Halo. พี่เห็นเด็กแล้วใช่ไหมครับ P. แต่ว่าสิ่งที่ผมกำลังจะนำเสนอเนี่ยมันคือโอกาสครับพี่ ปกติในเซกเตอร์นี้เนี่ยเราจะมักจะโดนตรวจสอบ แล้วก็เพ่งเล็งกันเป็นปกติอยู่แล้วใช่ไหมพี่ แต่ความเจ๋งในสิ่งที่ผมกำลังจะนำเสนอเนี่ย Oh my god, this is the AI shit เป็น ya. สิ่งใหม่ ใหม่ก็แปลว่ากฎหมายยังตามไม่ทัน Wow. Aduh, iya AI shit. Wow. What are you doing? Bang yang sabel ผู้ชา kayak. ยสายเทคแบบเนี้ย Hmm? อย่างน้อยในห้องมันก็ต้องมีถ้วยรางวัลหรือว่าประกาศนียบัตร Bisa nggak? I don't know. Nggak kayak gitu cara-caranya. Tolong. แล้วพอเป็นโปรแบบธุรกิจสตาร์ทอัพแบบนี้เนี่ยพี่ เรามันจะต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมากเลย Ih, kesel ไม่ tuh. ต้องห่วงเลยว่าเงินทุนของพี่เนี่ยจะเป็นอะไร เพราะผมจะฟ้องเงินอย่างรวดเร็วฟ้องแบบสัดด่วนเลย Aduh. Gila. Dia cara bisnisnya gitu ya. Iya. What you find? What's that? What is that? I wanna Baca know. bang. Bacain. Kita nggak Kita nggak ngerti. กับ investment รอบนี้เนี่ยสูงกว่าเดิมแน่นอนพี่ Masih banget lagi editingnya, tai. Bang. Belum, tolong lah, bilangin. I think it's in English. คุณจิราอาจจะหงุดหงิดใจนิดนึง เพราะเดี๋ยวก่อนที่คุณจะออกไปจากโรงแรมเนี่ย ผมจะต้องทำการตรวจค้นอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้แน่ใจ Oh my god. Oh, tapi lu mau naruh di mana itu? Lu mau naruh enggak? Cia, what are you doing? Kan Taruh di kolor. Jebal. Of course. Oh my god. Of course. Terus dia buka. I don't know. I can't see this. Oh, di kolornya ditulis. Sayang. Oh, Oh, oh my. oh, oh, What? oh, what? Wait. Yes. Here we go. ฮัลโหลมึงแหล่งเงิน
แล้วก็ควอเตอร์เนี้ยเราต้องถอนคนออก Right. How many people that he have? เท่าไหร่ Bentar, adegan ngerokoknya jauh lebih bagus daripada pasti Nomi. Lu udah ngerokok abang sekarang? Tapi tetap nggak di ini deh kayaknya, nggak Inhale. ditelan, nggak ditelan, nggak di iya inhale. Oh shit. แล้วใครจะบอกทีม Allah. Wah, มึงไง ya lah lu nya. Aku benci banget ya ini si Du sama si Off. Ari being kinky. Nggak diukur anjay. It's Nggak, kinky. nggak semuanya kinky. ปล่อยมึงแคบนะมันก็ได้แค่นี้นะ Oh, oke. ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทำให้กว้างขึ้นเอง นี่สรุปแล้ว คุณจะให้ผมทำอะไร Valid. ผม Oh. จะให้คุณมาเป็นมิสเตอร์เค มิสเตอร์เคคืออะไร ผมเนี่ยก็ จะให้ผม Dia nggak suka orang soalnya. เป็นคุณ อืมผมจะให้คุณมาเป็นตัวแทนเจรจาธุรกิจ แล้วทำไมคุณไม่ทำเองวะ ผมไม่ชอบเจอคนดราม่าวุ่นวาย หรอ ผมก็คนนะ คุณยังมาเจอได้เลย ถ้าปวดตีนมากก็ต้องทำเลยไหม ขอโทษค่ะเฮ้ย Astaga. ผมผิดไปแล้วค่ะ เสร็จแล้วคุณพ่อบ้านครับ ช่วยหาสูตรที่เหมาะกับผู้ชายหน้าหวานที่ทำงานในวงการแฟชั่น ตามขนาดที่ผมส่งไป แล้วก็มาให้ผมตอน4 โมงเย็นด้วย How rich ต่อไปก็ลอง of Jumpoles? I mean, kok. Startup rich? Pretty rich, right? Pretty rich. Kayaknya jualan teknologi ini dah mahal dah. Iya. ผมจะพูดบริษัทคุณ Hah? แค่ Hah? พูดตาม Oh. I'm taking ผมต้องการ over. ที่นั่งเบาะเพียงที่เดียว I need a shit. กับตัวเลขขนาดเนี้ยผมว่าคงไม่เหนือบากกว่าแรง Oh, งาน diajar. เดี๋ยวคุณ มันคือบริบทยังไงอะ Iyalah. ผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะ Exactly, gue juga nggak ngerti. Iya. แล้วไหนบอกเป็นนักแสดงไง นี่คุณนักแสดงเนี่ยเขาต้องมีคาแรคเตอร์ มีแบ็คกราวด์นี่ผมยังไม่รู้เลยว่าคุณเป็นคนยังไงอะ Slay. ผมก็เล่นไม่ได้ดิ บทชัดขนาดนี้ต้องการบริบทอีกเหรอเจรจาธุรกิจไง Ya, dia harus tahu lu suka, lu mau Apa, lu siapa? Iya. อีกทีหนึ่ง Kok? ผมจะพูดบริษัทคุณ Ya udahlah, sakitan lah. Aduh, kan. พูดตามแค่นี้ทำไม่ได้เหรอ acting นะคุณ ผมไม่ใช่หุ่นยนต์ที่จะป้อนอะไรก็ได้อะ Oh, he's fighting back. He's fighting back. ได้ Dai. Ya, งั้นผมจะให้คุณรับบทเป็นจิระ Cira. เป็นตัวคุณเอง Oke. Oke. ที่จะไปสัมภาษณ์งานที่ไหนเนี่ย คุณรู้อยู่แล้ว ว่ายังไงเขาก็ไม่รักคุณ Oh, แต่เขาก็สัมภาษณ์คุณพอเป็นวิธี และสุดท้ายอะคุณก็จะระเบิดอารมณ์ออกมา เข้าใจสถานการณ์เนาะ Oh, shit. Oh my god. that's แต่ตัวเองเนี่ย มันคงไม่ยากเกินไปใช่ไหม Damn. มันเริ่มเลย ผมเข้าใจดีครับ Oke, kok kamu mengalahkan Kai ya? พวกคุณคงไม่จ้างผมหรอก ผมเข้าใจดีครับ แค่เข้าห้อง ชินแล้ว seenggaknya เริ่มรู้ดีว่าพวกคุณคงไม่จ้างผม หาข้อบกพร่องผมสารพัด แค่เข้าห้องมา พวกคุณก็เริ่มจับผิด หาข้อบกพร่องผมสารพัด พูดตามเร็วก็ดีผมต้องตื่นเช้าแต่งตัวดีๆมาทำงานทำไม ผมต้องตื่นเช้า แต่งตัวดีๆมาทำงานทำไม เพื่อให้คนไม่กี่คนมากำหนดอนาคตผมเหรอ เพื่อให้คนไม่กี่คนมากำหนดอนา ต้อง คต ทำงานจนหลังขดหลังแขนเพื่อเงินไม่กี่หมื่น ผมต้องทำงานหลังคนหลังแข่งเพื่อเงินไม่ ถ้า เลื เลื อ อก กได้ ผมก็คงไม่อยากมาง้อคุณหรอก เธอเลือกได้ ต่อให้ได้ ผม งาน ไม่อยาก อะไร งอ
Anjing. ผมเองไม่เก่งอะไรเลยสักอย่าง Oh my god. สิ่งที่ผมอยากรู้ก็คือ ผมต้องเก่งขนาดไหนวะ Uh, คนถึงจะเลือกอะ Aduh. feel you. Mana? Air matanya udah ini nggak kelihatan soalnya. Air matanya udah nggak? นี่ไง I'm choosing you. Yeah. Fuck. มีคนแอบดูโซเชียลผมเหรอ Yes. Yes, Of he course. คุณแม่งเหี้ย Yes. He is. Ayo kalau jerk pergi, enggak pergi-pergi คุณ lu. ก็ทำได้ดีนะ Sia. Oh my god. แต่งานนี้ห้ามดราม่าผมไม่ต้องการน้ำตา Oh my god. I know it. I I know it. He gonna Gila, said anjing, that. brutal banget. Yeah. Oi! Oi. Oh, gua. Gan. Wah, gila perih banget gua. Gak apa-apaan. Aduh. Get out of here. Kalau nggak salah ini hari pertama mereka. Oh iya. ลิซ่ามันจะทำให้คุณโฟกัสงานได้ดีขึ้น Aduh. Udahan dong, udahan. Gak kuat aku. Aduh. Anjir perih banget sih. And you attract to him? Nah, itu tuh tambah suka tuh dia. Are you temen. crazy? Like you insane. Aduh. Dia kasih tau, oh my god, dia kasih tau timnya. Oh my god, dia harus mencet timnya. Aduh. Banyak, Oh my aduh, God, banyak banget lagi. banyak banget. พอดีมีเรื่องอยากแจ้ง Oh. JJ, AJ, Oh my god. dia orang gawang. Stop bunga. No, lu Bunga, stop bunga, Enggak sih, stop dia- bunga. yang punya duit yang atasnya sih. Bunga. Ada aja anjing kocak banget. Fuck, males. Bunga. You fire. Bunga. Gak mau nonton. Ayo, apa-apa. Tapi di sini dia apa? Besok aja. Nah, dia nggak jadi pecah. Stres dia. Pakai email aja. Gimana nih? Nggak mau nonton. Kayak ih. มีอะไรอยากจะบอกมึงก่อนนะ I have something to tell you. Bentar ini namanya. ไม่อยากให้คนในบริษัทแตกตื่น Bung. ว่าไม่ได้ Fire. Come on. Don. We have to. He has บ to. ริษัทเราจะรีสตรัคเจอร์ Namanya startup, man. แต่พอกับโครงสร้างนั่นแหละ Bunga. มึงจำได้ไหม2 ปีที่แล้วอะ Haha. ไฮฟ์เคยมีฝ่ายการผลิตกับออกแบบอะไอ้กองก็ปรับโครงสร้าง แล้วก็ให้โรงงานข้างนอกทำแทน Ah. ปีที่แล้วมันก็ปรับโครงสร้างฝ่ายการตลาด แล้วก็เอาอัลกอริทึมมาทำแทน Shit. Oh. Dia ganti pakai AI. Oh my god. Dia ganti pakai AI. โครงสร้าง Dia design the application development team. แล้วก็จะเอา AI ที่เรา Oh my god. Oh my god. Wait, the AI we develop? ลดทอนคนออกว่ะ The AI we Fuck. Oh shit. บอกว่ากูเขียนโค้ดมาฆ่าตัวเองว่างั้น Oh my god. ถ้าไม่คนออกทำไมต้องใช้คำสวยหรูวะ Well, that real world. กูถามจริงๆนะเว้ยมึงเลือกกับมันไม่ใช่เหรอวะ But ทำไม it, ปล่อยให้มันทำอะไรแบบนี้วะแล้วกูจะทำอะไรได้ Easy. แม่งไหนๆกูจะโดนไล่ออกด้วยมึงพากูไปเจอแม่จีของแม่งจะทีเหรอวะเฮียจริงๆว่ะมึงเจอมันตอนนี้ไปอะมึงก็ทำอะไรไม่ได้หรอกก็ตอนนี้มึงควรจะรีบคิดเว้ยว่ามึงจะเอายังไงให้รอดมึงคิดว่ามึงจะทำอะไรต่อ
What's your plan? That's terrible thing to say. Ya apa di rumah? Cari kerjaan. ตอนกูเข้าที่นี่มึงก็จับกูเซ็นสัญญานะไม่ได้ชั่นกูจะชวนมึงไม่ตั้งบอกก็ไม่ได้จะเอาคนที่เขียนไปแล้วเนี่ยเอาไปใช้ที่อื่นก็ไม่ได้ Oh. Shit. Yeah. You have to start over. That sucks. That sucks. But that real, man. ตรงนี้กูว่าตอนเนี้ยมึงรีบเซ็นมันตั้งแต่เนิ่นๆอะ What do you mean? Maksudnya? ช่วงนี้มาอยู่กับกูก่อนก็ได้กูไปนี่แต่ถ้าไปกูไม่ช่วยมึงจ่ายเลยกูออกค่าเค้กทั้งหมดแหละ Oh fuck. เอ้ย Dio, kamu gak bisa sayangku. Dia nggak bisa ketawa. Hidung smoke kali. Lucu banget anjing. Ya nggak apa-apa. Baik, nggak usah ngerokok. Dulu. Mana deh? Sama abang kan? Udah jadi. พร้อมทำงานยังโสดมาถึงละพร้อมแล้วนะ Pamuka Habis dibikin nangis disuruh kerja. ya, ya. Oh my god. Damn. Chill. Chill, bro. Oh my god. Chill, bro. Oh my god. Alah, tadi aja di ruang tamu, gitu ganti bajunya. วันนี้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะผมจะให้คุณเป็นนอมินีหน้าที่ของคุณ คุณจะต้องทำให้เจ้าของบริษัทที่เราไปเจรจาด้วยสบายใจ แล้วก็รับเงินทุนจากเราแล้วทำไมคุณไม่จ้างแบบฝ่ายกฎหมายจริงๆจังๆไปหรือว่านักธุรกิจอะเอาผมไปทำไม ผมเคยส่งไปหลายคนแล้ว Oh. แต่เขาก็แข็งข้อกลับมาทุกที อาจจะเป็นเพราะว่าคนที่ผมส่งไปอะไม่มีความรู้เรื่องแฟชั่นที่มากพอเหมือนกับคุณเนี่ย ผมเชื่อว่าคุณทำได้คู่เจรจาคุณคือใคร บริษัทไลแบรี่ของเทมฮะ ผมบอกคุณแล้วไงว่าผมเคยทำงานกับเขาจำผมได้ คุณไม่ต้องกลัวไปหรอก คนอย่างเทมอะจะมองเห็นก็แค่คนที่สร้างประโยชน์ให้เขาได้เท่านั้น ให้พูดตรงนะเขาจำคุณไม่ได้หรอก Wih. Gila nih orang. Pokoknya semua insult yang ada di pikirannya dikeluarin sama dia. Bisa ya gitu ya jadi orang ya? Asik, Pengen deh. asik banget. ผมรีบไปช่วยเรื่องแฟนเนี่ย Sumpah gue nontonnya gak nyaman banget coy. Sumpah. Males banget anjing. อะไรอะเดี๋ยวผมบอกแล้วคุณค่อยเอาให้เขาแล้วกัน Asik, asik, asik. Jalan dong, slay, slay. Model, model, model. Aduh banyak trackingnya. Santai dong, ayo นี่ dong. คุณผมคุยอะไรกับเขาอะก็ชวนคุยเรื่องศิลปะหรือแสดงทัศนะอะไรไปไม่ได้ เอาให้เขาเคลิ้มพอเข้ากลางจบแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะป้อนบทให้คุณเรื่องทำนี้ให้เขากลางออกมาปล่อยเขาออก Lu kagak tidur minum wine itu kerjaan lu. Mati lama-lama anjay. คุณลองคิดตามผมสมมติว่าคุณคือเบอร์เมีย Fermi ผม siapa? ว่าดติดโคตรจะงานออก Oh, painter. Oh, painter. คนซื้อต้องเป็นแบบไหนคุณถึงจะขายให้เบอร์เมียเนี่ยเขาทำแต่งบ้านให้คนนั่นแหละคุณจะขายให้ใครคนที่เห็นความงามของลูกผมว่าขายเอาแล้วคุณก็ทำให้เขารู้สึกแบบนั้น Ini ya, สวัสดีครับคุณเจน complicated ya. ผมเคนะครับ ขอโทษนะครับที่เปลี่ยนรายกระทันหัน
ฆ่าเขาหรืออะไรก็ได้ ผมชอบคอลเลคชันสปริงของคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ Ayo, come on, you can do this. ไม่ทราบว่าเราจะได้เห็นคอลเลคชันหน้าของคุณในตอนไหนครับ Kapan aja? Aduh, he doesn't care. ตอนนี้เลย Apa? ราคาขนาดเนี้ยผมต้องให้อะไรคุณบ้าง ที่นั่งบอร์ดที่เดียวกับตัวเลขขนาดเนี้ยที่นั่งบอร์ดที่เดียว กับตัวเลขขนาดเนี้ยคงไม่เหนือบากกว่านั้นใช่ไหมครับ เราจะได้ดูกันระยะยาวว่าเข้ากันได้ Apa sih mau ini? Mau tender mereka? Mau apa sih? Nanti dijelasin dulu. เลิกพยายามเถอะมันไม่สำเร็จหรอก Cocok. Come on. ขอโทษครับรีบตามเขาไปสิอย่าเรื่องทำไมจะให้ผมพูดเรื่องอะไรอ่ะ จะคุยเรื่องศิลปะหาเดี๋ยวอะไรก็พูดไป ผมจ้างคุณมาคุณช่วยโชว์ความสลายผมเห็นหน่อยได้ไหมไปได้แล้ว ไปดิ Oke. Oke. ขอโทษนะครับ ให้ผมช่วยไหมครับ คุณเคยทำแบบนี้มากี่บริษัทแล้ว ถ้าผมจะบอกว่าคุณเป็นคนแรก คุณจะเชื่อผมเหรอครับ สูตรนี่มันเป็น DNA ของแบรนด์คุณเลยนะน่าจะปี1991ใช่ไหมครับรู้เถอะผมเคยทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับคุณแล้วจริงเหรอใช่ครับ ผมสัมภาษณ์คุณด้วยตัวผมเองเลย ที่โรงงานเก่าของคุณคุณน่าสั่งผมไม่ได้ วิทยานิพนธ์ของคุณเกี่ยวกับอะไร ผมแค่สงสัยนะครับว่าแฟชั่นเป็นศิลปะหรือเปล่าทำไมแบรนด์ใหญ่ๆระดับโลกเนี่ยเขาถึงเปลี่ยนตัวดีไซเนอร์อยู่บ่อยๆทั้งที่ทำงานออกมาแล้วเนี่ยสวย มีคุณค่าทางศิลปะ แต่นั้นขายไม่ออก แต่เทียบกับบางแบรนด์ที่ทำออกมาคุณภาพก็เฉยๆไม่มี DNA อะไร แต่ดันขายดิบขายดี ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าใครจะได้ทำงานต่อกันแน่ เราบทสรุปวิทยานิพนธ์คุณคืออะไร สรุปว่าแฟชั่นมันเป็นศิลปะหรือเปล่า ถึงมันจะใช่ไม่ใช่มันก็ไม่สำคัญไม่ใช่หรอครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาก็บอกว่าแฟชั่นที่ดีคือแฟชั่นที่ขายออก แล้วว่างานของไลบรารีที่ขายไม่ออกมันไม่ดีหรอ แฟชั่นมันไม่ใช่ไฟอาร์ตอยู่แล้วครับ มันคือทุนนิยม Ooh. แต่เอาจริง That's ๆเนี่ย right. ผมไม่ได้คิดแบบนั้นนะครับ แต่ถ้าผมต้องเข้าไปบริหาร ผมต้องพูดความจริงกับคุณ คุณอยากจะกลับไปทำเสื้อผ้าแบบเดิมก็ได้ และผมจะเป็นคนตอแหลให้กับคนที่มาซื้อของคุณว่า Oh. มันคือไฟอาร์ตบอดสีที่เดียวเท่านั้นนะครับ Ooh. Mai. King banget, Bang. Aduh, nggak bisa gue berkata-kata, gue mikir. Susah nih. Tapi juga gue kayak jadi kayak pengen tiduran gitu nontonnya. Kenapa? Kayak karena udah butuh energi banyak. Siapa itu? Thor. Oh, ini sih ini Burnout Cafe. Bar. Ketemu Diu lagi kali.
อยู่lagi แสดงว่าวันนี้พี่ก็ไม่ต้องจับคู่ให้แล้วดิสบายนะแล้วเป็นไงบ้างครับปัญหาเก่าแก้ได้ไหมผมได้งานใหม่เลยแต่เหมือนเราทำงานแบบ Kenapa? Karena dia lamban. เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เก่ง เฮ้ย ตอนแรกคิดว่าจะไม่รอดไม่ชมเลยดาชมผมเป็นคนทำงานคุ้มค่าจ้างของคุณเขาจ้างมาจับเจ้านายเอาแต่ใจชอบออกคำสั่งเขาจ้างมาเลยผมคงไม่ไปนะ เอ๊ะ ถ้าไม่พี่ เอาละค่ะมึงกิน Mungkin. มีอะไรทำมาทำทุกคนไม่ได้นั่งกับผมเหมือนกันนะพี่แล้วคุณมีแผนยังไงจะรีแบรนด์ไลบรารีเหรอแล้วจะทำยังไงกับบอสซิกหนึ่งที่นั่งนั้นผมไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกไม่ได้มีแผนอะไรเลย ยังไงเราก็จะบุกกิจการเขาอยู่แล้ว Anjing. คุณปารู้แล้วคุณจะทำยังไงต่อ asik Diu. stres kan dia lagi stres Dia juga stres, dia udah stres. พี่วันนี้ครับสู้ๆนะทำงานมาดูครอบครัวคนเดียว Aduh. apa sih gue tuh takutnya semua yang diomongin tuh flirting gitu loh ผมเตรียมเครื่องดื่มให้คุณละเวิร์กเพลโรมาสำหรับคนแอบหลับและลงงานนี่คุณที่คุณทายผมวันนั้นเนี่ยถูกเกือบหมดเลยนะหรออะไรบ้างอะ Tell me. ก็งานทุกขลาบเรียกกู้แต่ให้เงินดีไงคลาสสิกแบบนั้นแล้วเป็นไงพอรับได้ปะไม่ได้ค่ะถ้าให้ทำงานแบบนี้นะ ผมยอมกินขี้ดีกว่า ผมอยากรู้เลยงานอะไรก็งานวิชาชีพอะหลอกลวงคนอื่นเพื่อให้ได้ผลประโยชน์เดียบูมากผมต้องการอาคาของเขาเนี่ยมาพัฒนา AI ของเรา Oh my god. คือยังไง He had AI. ก็ให้ AI เรียนรู้ดีไซน์เสื้อผ้ามัวแต่รอนัดออกแบบเนี่ยจะไปทำอะไร Oh my god. Are you crazy? แต่จะตามยังไงให้เร็วที่สุดมากกว่า อันนั้นแหละเป็นสิ่งที่สำคัญ What? No. Oh my god. I hate you so much. iya come on เขาเป็นแบรนด์ระดับตำนานของไทยเลยนะตำนานนักกอล์ฟเลย What? ยุโรปมาเกือบทั้งวงการ oke เหตุผลว่าทำไมผมถึงอยากได้อาคารของเขาเนี่ยมาพัฒนาเองไงเวลามีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เราจะได้อ้างอิงได้ว่าเรียนรู้จากแบรนด์ของเขา What? เขามีเรียนเองเขามีค่ามากบอกเองไม่ใช่หรอกพวกแฟชั่นไม่เป็นไรคุณเดี๋ยวผมเนี่ยจะหาจุดจบให้เขาอย่างสง่า Oh my god. Oh my god. Oh my god. wow ผมจะไปบอกเขา You're in contract. รวมถึงเซ็นสัญญาอะไรไป คุณสู้ผลที่ตามมาไม่ไหวเลยผมลาไม่ต้องลาออกผมไล่คุณออกเอง Shit. จบแค่นี้นะบาย That is insane. tanpa babi bu pokoknya langsung That is crazy. My god. Udah sama Diu aja. Girl. I love you. เปลี่ยนเรื่องดีกว่า It's crazy. That is crazy. สิ่งที่คุณชอบและไม่ชอบเกี่ยวกับงานของคุณก็ตอบไปหมดแล้วไหมงั้นคุณตอบดิงานเป็นไงบ้างงานผมอ่ะก็หนักอยู่อ่ะ Yeah, that really bad. คือผมต้องไล่เพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งออกจากแผนกอ่ะแล้ว And they're talking about the same person. ว่าผมอยากทำต่อไหมแต่ความเครียดคืออะไรรู้ป่ะคุณ Apa? ผมไม่กล้าลาออกเพราะผมทำงานเครียดนี่มาทั้งชีวิตแล้วอ่ะผมรู้สึกว่างานนี้แม่งเข้าไปข้างในตัวตนผมไปแล้ว Aduh. ออกเลยครับคุณต้องออกจากเซฟโซนของตัวเองผมไม่กล้าเลยเนี่ยเส้นการงานมันไม่แข็งแรงอ่ะกูออกแล้วไม่งแย่กว่าเดิม Aduh, kenapa lihat
ini gitu gitu. makanya kan kayak อย่างน้อยก็มีเรื่องดีนะ Aha. you is the good ปี thing นี้ผมได้เจอคุณไง Happy birthday. วันนี้วันเกิดคุณเหรอ Happy birthday นะ Oh. ไม่มีของขวัญให้อะ ไม่เป็นไร เวลาให้ก็คุณไม่รู้นี่ผมนึกออกแล้ว คือถ้าผมทำของขวัญให้คุณเนี่ย Aduh, apa lagi nih? Gue คุ pusing ณอ nih. ยากได้ไหม you should take it Dilukis kah? Dibukan gambar kah? Dilukis kah? พร้อมนะ Oh, apa? ผมขอคำใจมึงได้ปะคือผมมีไอเดียว่าวันนี้นะจะ Oh. ลาดไวน์ใส่ลูกค้าแล้วภาพไวน์บนเสื้อลูกค้านี่นะมันก็สวยมากสวยแบบแปลกตาคุณอยากเห็นไหมเดี๋ยวผมลองทำให้ดู Diu, udah nggak apa-apa Diu. Bencana gue. เดี๋ยวนะคุณคือคุณจะเอาไวน์มาลาดใส่ผม Ah. นี่เหรอแล้วก็แปลกๆอ่ะอยู่ๆใช้คุณมาเลอะไวน์เนาะความจริงก็ไม่แปลกหรอกวันเกิดทั้งทีอ่ะผมพร้อมรับเรื่องเซอร์ไพรส์จากคุณอยู่แล้วมาพร้อมนะโอเค1 2 3 Kepa. โทษไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ทำไมทำพลาดอ่ะ ไม่มันยังไม่ค่อยได้อย่างที่คิดเท่าไหร่ ผมขอกลับเอาไปเพลงที่บ้านได้ปะได้ดิ In front of a bar? In front of a bar? Girl. What? ada tatonya Wait, what is that? Match? 12 something 7 apa tadi gitu? Takut bunga. ih gue suka banget gimana dong 7 Baca bang, bacain ke gue bang. kok sap mau di MCMX number. Oh, number. ไม่คิดว่าหนุ่มไอทีแบบคุณน่ะจะมีรอยสักแบบเนี้ย Justru IT guy is such a unhinged, lu nggak tahu. Lu nggak tahu. Lah itu sih kok. Nah unhinged tuh anjay. Lebih parah daripada Wota. siapa they're gonna kiss Oh, they're gonna kiss. They're not gonna kiss. They're gonna kiss. No, they're Please gonna kiss. fucking. They're gonna. please come on get closer They're gonna kiss. for me get closer for me again tahan Yes, lighting yes. Kaca. Yes. Ayolah. Kaca. Ayo Bang. come on Oh, they're gonna kiss. Please. Oh, Oh, it's oh my god they're yes. trembling Yes. come on No, you're not. Ada lagi dong. Udah selesai. ส่งชุดสูทมาคืน แล้วก็ขอเสื้อผ้าคืนด้วย Dia udah cari tempat. เดี๋ยวห้องน้ำครับ ส่งคืนเขาได้เลยคนนี้นี่ให้แบ็คลิสต์เลยไหมครับ ยังก่อนครับนี่ถึงขั้นต้องไปสระน้ำกันเลยเหรอ นี่ใครอ่ะ เพื่อนคุณเหรออย่าจ้องเลยตอนนี้คุณไม่ต้องสนใจผมหรอก ผมเป็นแค่แมนวีก็เป็นประมาณนั้น Oh my god. What was that? Ya, Jira. apa dulu yang cuma tadi bentar sedikit lagi kita kayak แบ็คลิสต์ kita Yang mana? ini Oh, ya. Let's appreciate this. trembling gak sih Segannya? Enggak. Tapi dia nggak maju, dia nggak menyambut. Iya, Dia nggak nggak nyambut. dia nggak nyambut kayak kayak cuman ya udah kayak menerima gitu Iya. loh. Shit, fuck. fuck That's so good. ah Gue nggak banyak komentar, gue fokus banget anjing nggak. Cak. Komen main. kayaknya belum kita obviously berapa episode ini? 10. Minta 10 minum dong. 10.
Maksud gue baru episode 2 kayak gue juga belum tahu sih kayak apa sih ini mau kemananya karena gue Iya. juga nggak baca novelnya Gue juga kan. nggak baca Iya, novelnya, kita kan nggak baca no novelnya. idea. No Kayak idea. Kita nggak have no idea. No Tapi idea. gue bisa appreciate like every episode nih, episode 1, episode 2. Bisa pegang nggak, anjing? Episode 1, episode 2 itu tuh apa ya? There's just something special. About Iya, this, kan? about this series gitu. Per episodenya dari directingnya segala macam. Maksud gue ini pertama kalinya consider BL gak sih? I don't know. BL pokoknya this evokes di apa sih yang uncomfortable feeling gitu ya, yang itunya tuh kayak baru pertama kali gue ngerasainnya tuh aside from part kayak film festival yang biasa kita sering tonton, di series ini tuh kayak agak jadi ada rasa agak anehnya juga sih, jadi kayak kok gue bisa merasakan ini di series BL Thai gitu kan, jadi kayak gitu rasanya sih. Gue apa ya, karena ini kita harus duduk ngerasain sendiri, jadinya tuh menurut gue banyak hal yang bisa diapresiasi gitu. Jadi ya pertama yang gue mau bahas adalah topik yang mereka angkat di sini. Maksud gue AI menggantikan manusia itu kan menjadi topik yang lagi hot banget ya di sekarang ini. Tapi untuk mentranslate itu ke sebuah series, apalagi yang ngeklaim series ini BL, dan apa ya, doing it in such a film way, gue gak ngerti gimana cara describe-nya, tapi topik yang mereka angkat itu tuh tidak terasa berat gitu loh, karena kita ngelihatnya dari sudut pandang karakter, bukan topik itu yang jadi center. Ngerti gak sih? Ngerti gak sih? Kayak kita tuh tetap ngelihatnya karakter, kita tetap ngelihat cerita, tapi AI-nya itu masalah AI itu jadi diangkat gitu loh. Cuma kita jadi bisa ngikutin, karena kita ngikutinnya tuh dari feelingnya karakter, dari pandangannya karakter. Kayak tadi si AJ yang dia bilang kayak, gue nge-coding ini capek-capek cuma untuk bikin gue nggak punya kerjaan. Maksudnya dari situ kan kita bisa ngelihat apa ya, topik AI ini tuh menjadi topik yang sangat sensitif dan sangat membahayakan buat orang-orang kayak mereka. Cuma kita bisa simpati sama orang-orang yang melakukan itu gitu loh. Jadi kalau menurut gue tuh Pinucci tuh memang apa ya, dia tuh punya stand sendiri sih. Again ya, kita tadi ngomongin director sama di Mi-enti juga gitu, karena ini directingnya kuat banget. Dan menurut kalau gue gue sama kayak Mi-enti, maksudnya ya sama kayak Mi-enti di mana part saudaranya nih nggak believe in penontonnya gitu, percaya sama penontonnya kalau apa yang dia visualisasi ini tuh walaupun gak direct atau apa, penontonnya akan nangkep gitu. Tapi itu juga translate dari visualisasi mereka juga bagus gitu, excellent, dimana semua yang nonton tuh jadi paham apa yang sebenarnya mau mereka kasih tahu gitu. Gue penasaran sih sama si Koh. sumpah. Maksud gue dia hadir di sini kayak beneran villain gitu loh. Iya. Apalagi ketika misalnya Jira sama si karakter Diu, siapa namanya? Pim itu kayak mulai punya arah gitu kan. Iya. Nah, sementara ada si Koh di sini gitu, yang appear to be so misterius dan kayak buat kita nggak suka gitu loh. Sumpah. Kita nggak connect sama sekali tuh. Nggak connect, kita beneran Kayak bener-bener detach kayak banget sama dia. anjing lu gitu loh. Dan jadi gue penasaran arahnya dia kemana gitu loh. Kayak how this gonna combine dengan karakter Pim dan karakter si Jira nantinya. Sama gue tadi kan gue bingung tuh kenapa ini BL atau bukan, maksudnya soalnya kalau menurut gue adalah jalan ceritanya nih itu tuh bukan towards romance gitu. Ngerti gak sih? Jadi waktu larger than romance. iya, jadi waktu mereka ada momen itu tuh karena emang ada di situasi itu, ngerti gak sih? Cara tatapannya gitu, nggak bukan kayak I like you. I like you, nggak gitu, nggak, lebih ke apa ya? Sama dia waktu ketemu Diu juga, si Jira ketemu sama Pim itu tuh kan bukan gara-gara dia ini kayak pengen aja, gara-gara di kerjaannya ini dia juga lagi burn out gitu, maksudnya as story goes by aja gitu. Kayaknya yang bagus banget di sini dibuat dan di deliver juga sama aktor-aktornya adalah betapa kompleksnya emosi mereka gitu loh. Kayak sekarang gini,
kita ngelihat Jira gitu kan. Jira apakah dia suka sama Pim? Kita nggak tahu gitu loh. Tapi maksudnya kita tahu Jira tuh punya connection sama Pim karena Pim ngerasain apa yang Jira rasain, dia bisa mengerti Pim dan segala macam. Tapi di sisi lain, dia tuh penasaran mampu sama si Koh ini. Dan somehow lu perhatiin deh yang kayak si Jira kan mau nyiram wine ke Pim kan, dan itu kan terinspirasi dari si Koh. Di episode 1 dia juga ketika abis ketemu sama Koh, dia terinspirasi untuk buat painting yang di awal itu. Di sini dia terinspirasi untuk kayak bikin sesuatu dari wine splashingnya ya itu. Maksudnya ada kompleksitas emosi dari karakternya di mana ini tuh nggak hitam putih kayak Koh jahat jadi bukan Koh yang harusnya sama Jira, atau kayak Pim baik berarti Jira harus sama Pim. Tapi maksudnya ada kompleksitas perasaan seseorang yang nggak sehitam putih itu gitu loh. Semua karakter tuh di sini abu-abu, dan itu yang apa ya, yang excellent banget di deliver sama Gan Atapan di sini. Dan sama Oh Jumpa sama Du juga, semuanya tuh kayak mengerti kompleksitas emosi dari karakter masing-masing gitu loh. Dan directionnya juga jelas gitu untuk mereka. Mungkin kayak kita belum kenal Koh karena gue sebel banget ngeliatnya di sini, sumpah kayak jerk banget di situ. Tapi Jumpol tuh kayak ngerti dia standnya di mana, sampai akhirnya kita tuh dibuat penasaran sama dia, misteriusnya dia, dan itu kayak that's what we're supposed to be feeling gitu loh di sini. Jadi semuanya tuh apa ya, gue suka banget ini tuh nggak hitam putih. Dan gue rasa kita juga nanti akhirnya juga nggak bakal puas nih sama semua karakter ini. Kita kan goblok-goblok. Iya, karena emang sehitam putih, nggak segray area itu. Pokoknya kita area itu. grey people aja gitu. Aduh, gawat sih. Tapi gue ini deh, dia kalau Pinucci itu juga sama kayak satu tahun satu Dia aja nggak tahu terakhir satu project gitu. Terakhir ngedirect BL kan Afgan juga Not Me. Oh, Tahu deh, gue nggak tahu. Nggak ya. tahu, kita nggak ngikutin yang lainnya ya? Kita nggak ngikutin Pinucci yang kayak gimana banget. tapi ini juga ya, gue ini banget sih, impress banget sih sama treatment, cara dia ngambil itu. Kan di novel nggak mungkin dijabarin cara treatmentnya gini kan, nggak gitu kan. Maksudnya cara dia nangkap treatment dari novel itu ke treatment ini, itu tuh Sumpah. Dia punya signature sendiri si Pinucci tuh. Makanya itu dia artis banget sih, maksudnya dia seniman. Kayak berasa banget Pinucci tuh nggak ikutin apa yang komersil gitu loh. Gitu. Kayak kita tuh baru aja selesai Mianti kan, dan itu komersil banget, itu crowd pleaser banget. Kita tuh ketawa ngakak, dibikin teriak-teriak di situ, dan itu crowd pleaser. Dan itu sangat-sangat well done dibuat oleh PX gitu. Nah di sini itu berasa banget kreatornya adalah seniman. Jadi ini tuh apa yang ada di kepala dia translate ke sini, dan memang nggak sekomersil itu gitu. betul. Nah itu dia tuh kayaknya nggak banyak yang juga yang bisa, bukan apresiasi, nggak bisa banyak yang nikmati juga karena Agak itu kayak berasa kayak Shine tau. Iya, Maksudnya agak berat soalnya. Iya, maksudnya seniman-seniman ini tuh memang membuat apa yang mereka mau buat, dan mereka sampaikan apa yang mau mereka sampaikan gitu. Tapi gue justru menghargai banget seniman-seniman director yang seniman kayak gini gitu loh. Karena mereka tuh punya say, dan jelas banget say mereka gitu. Mereka punya stance, mereka punya say, dan itu ke-translate di apa yang mereka buat gitu. Jadi memang bukan crowd pleaser, ini nggak akan bikin lo teriak-teriak, lo nggak akan bikin ketawa dan apa segala macem, tapi buat lo mikir, kayak sekarang kita mikir. Pusing. sama ini sih uncomfortable-nya itu sih nggak tahan gue. Ini 8 episode lagi kayak gitu juga, aduh gila. Masa dia tuh nahan adegannya tuh tai banget gitu loh. Besok ketemu tuh Hah? Siapa? si Oh, bertigaan. Jira, dia tahu mereka temenan. Oh iya. Besok. Tapi terus dia kayak tadi siapa gitu ya? Iya, berarti pura-pura nggak tahu dong. Pura-pura nggak tahu ya? Oh my god. Kayaknya gue juga pernah baca tweetnya Pinucci kan live tweeting juga kan, bareng fans gitu-gitu. Katanya yang memang membuat si Jira itu balik lagi ke Koh itu tuh karena Koh itu membangkitkan jiwa kreatifnya dia, dan sebagai seniman lo tuh lo tuh kayak lo selalu flocking to that light gitu loh, untuk menjadi muse lo gitu. Tapi menurut gue gak pernah ada pasangan yang misalnya ada yang artis terus ada muse-nya tuh panjang ininya relationship ya. Kalau soalnya muse itu kan kayak suatu hari tuh bisa hilang gitu loh. Bisa Bisa hilang. Nah makanya kayak
nggak hitam putih kayak Iya, gitu, nggak hitam guys. putih banget, nggak yang bakal happily ever after gitu Iya, kan. dan kayaknya it's good yang mainin ini adalah Afgan. Betul. Dan karena fans-fansnya juga udah dewasa dan nggak akan melihat karakter hitam putih itu, karena kayaknya di bukunya juga ini tuh bukunya beda banget dari GT Rain biasanya gitu. Bahkan kaget gue, jadi Ya. kan biasanya kayak high school. Iya, dan college. College. Iya, kayak gitu-gitu kan. Dan ini tuh beneran membuat karakter yang nggak hitam putih, yang abu-abu banget. Itu tuh nggak semudah itu. Dan untuk kita mengerti kalau mereka tuh memang nggak baik atau nggak jahat, karena mereka human aja, itu tuh juga sulit gitu kan. Tapi gue aja, kalau menurut gue agak sulit yang nonton sekali doang, kayak harus 2 kali kayak Iya, bener. liatin itunya. Untuk Apalagi tadi yang dia ngomongnya timpal-timpalan itu, Iya. gila. Tapi itu bagus banget sih adegan Gila. itu. Tapi itu kalau bukan Ganatapan nggak bisa ke deliver. Dan itu ini banget anjir, Iya. festivalis banget, festival-ish banget, kayak ditahan gitu, Iya. terus nanti ininya jatuh air matanya. Gue harap people get it di scene itu tuh ngomongin apa gitu loh. Iya. Kayak nggak fokus ke dialog doang gitu loh, ngikutin si Off. Tapi gimana perubahan ekspresinya Gun ketika ngomongin itu. Karena itu mental, dia tuh si Koh itu breaking the mental. Kayak mentalnya si Gun banget gitu, sampai akhirnya dia breakdown. Di situ tuh gara-gara gila, bagus banget sih. Kayak gue menantikan flip ketika si Koh jadi ngelihat gimana Jira itu ternyata nggak shallow yang dikira gitu loh. Betul. Kayak lu yang doom gitu loh. Iya, soalnya kalau menurut kayak gue bilang tadi, kayaknya dia juga kan atraktif ke Koh, dia pasti kayak di dalamnya juga ada apa ya? Denialnya ada nggak sih? enggak, ada gilanya gitu loh Iya, di iya, dalamnya. Nah, itu bisa meledak tuh. Kontrasnya mereka tuh mana ya? Kayak kita kan orang seni ya, sama kayak si Jira gitu loh. Dan sebagai orang seni kita benci banget sama AI gitu loh. Iya. It's of course gitu loh. Jadi ketika dan sementara si Koh adalah orang yang mengembangkan AI gitu loh. Kayak anjing, Parah. what the fuck man gitu loh. Terus Iya. juga ideologinya kan gitu ya, gue benci AI, padahal gue pengangguran nih, benci AI gue. Iya. Padahal gue gak kerja gara-gara gak ada AI. Maksud gue kadang-kadang tuh anak seni tuh egonya tuh tinggi banget kan. Iya. Maksudnya kita bisa relate gitu loh, kayak idealis banget. Kan di episode 1 dia nolak kerjaan itu kan karena nggak mau AI kan. Terus tiba-tiba anjing nih ada orang menguasai dunia dengan AI gitu kan. Bangsat. Relate banget sih. Ini kayak best scene menurut gue yang tadi mereka tumpang tindih ngomong sama pas Best AJ sama Du Iya. ngomongin yang kayak gue nge-coding untuk bikin gue resign gitu loh. Iya. Untuk Dia bikin dia gue yang dipecat. ngembangin AI tapi dia digantikan sama AI. Iya itu kayak Such a poetic. coy. Gila itu ini banget. Apa namanya? Miris, ironis. Aduh segala macam dah itu semuanya itu. But that's really happen gitu loh. Iya, betul. Makanya diskusi kenapa AI itu Perlu atau ada enggak. undang-undangnya gitu Iya. loh untuk karena kita nggak bisa menolak teknologi gitu kan. Betul. Tapi at the same time memang harus ada undang-undang, gue percaya sih, untuk ya membatasi hak cipta ini gitu. Betul. Gue kalau sekarang masih di batasan, ini pribadi aja ya, di batasan AI itu ngebantu kalau misalnya kita lagi nulis report terus ditanya ini ada kesalahan kalimat nggak. Nah itu gue masih mendukung menggunakan AI karena itu membantu kita semua. Cuma masalahnya kan Dia kan dari awal ya, dia pengen semua di-create dari AI. Itu yang tai menurut gue. Iya. sampai dia harus nyuri database seorang fashion designer sungguhannya gitu kan. Dan walaupun si Gan nggak suka sama si orang itu gitu kan, tapi dia kayak dia tuh legend fashion kita gitu loh. Kayak The art gitu. oh my god, that's so good. Ya, Pinucci know what she did. Iya. Ini namanya filmmaker guys, gitu loh. Kayak bukan sutradara yang cuma orderan bikin series ya. Ini tuh memang punya dia. Ini tuh punya dia, ini series dia. Dia embrace it with all her being gitu. Ini series gue. Gue yang bertanggung jawab sama series ini. Bagus sih. Trademark gue harus ada di sini. Dan itu Pinucci Setelah tuh. kita nonton The Trainee, which is juga bagus and Iya. in good way juga. Terus kita ketemu yang Bernard
dengan beda genre tapi tetap masih bagus gitu. Tapi I don't know, it's gonna be popular. It's so heavy for people just want to see Sama kayak Lovely Shine. Dovey. Menurut gue tuh sama banget kayak Shine. Kayak ini tuh bukan series yang Kemarin gue feel good lihat gitu. di Twitter ternyata banyak yang marah karena My Apo-nya nggak sebanyak yang mereka inginkan. Iya kan kemarin kita emang, ngomong emang itu. Oh iya, gue liat kayak hah. Dan bisa terjadi di sini kalau kebanyakan Dew sama Gun. Oke. Man, as Which long is- as it's we- good story, I don't fucking Iya, which is care. we understand. Karena gue juga, apalagi kalau yang My Apo, gue understandnya adalah mereka nunggu 2 tahun untuk My Apo itu. Tapi juga gue ngerasa itu tuh the best series My Apo ever has gitu loh. Yes. Kalau menurut gue, Afghan fandomnya sendiri gitu. Again yang tadi gue bilang udah cukup dewasa untuk mengerti ya ini series gitu. Tapi ada juga kan fandomnya Dew. Betul. I don't know Kenapa what's fandomnya happening in there. I don't know what's happening gitu. Tapi so far apa yang gue lihat tuh fans Afghan mengerti kalau ini ya series. Maksudnya lu nggak bisa apa ya demand couple lu untuk always lovey dovey dan sama dia terus kayak Dan this is a apalagi story gitu. Lu standing off Gun, that doesn't make sense. That doesn't make sense. Dan fansnya Du juga oke. Oke lah. Kayak Kalau gue let's rasa, dive in. Kalau dunya gue gak tahu ya kalau yang lain ya. Kalau dunya mungkin kayak exciting buat mereka, nggak tahu sih apakah mereka exciting lihat Dew tuh kayak tambah apa ya? Coy ini opportunity buat Iya, opportunity tuh tambah banyak gitu, apalagi dari lip day ke sini. Aduh my god. Oh my god. Coy lu Oh my god. Dia tuh dapat lip day, abis itu ke burnout syndrome, lu dapat 2 director yang capable untuk mendirect aktornya. Coy, abis ini Du di Mr. Kill udah kayak aduh, apa sih sini gue baca skripnya gitu. apa lu mau gue main apa? Gue main apa? Pas saudara mau apa lagi gitu. Gue bisa gitu. Iya coy. Karena dari trailernya aja yang Mr. Kill kan kita udah kayak Iya, nih. oke banget yuk. Deal. Nah, maksudnya lu dapat kesempatan main sama Gun Atapan 2 kali dan let's go gitu loh. Gue happy sih buat Dew kayak Iya. dapet. Gue sebagai nggak tahu sih gue fansnya Dew kah nggak tahu pokoknya gue happy. Ya anjir, kayak cecenya. pokoknya gue sangat happy dia dapat kayak opportunities ini untuk berkembang gitu. Karena tadinya dia ya B aja gitu, tapi begitu dia dapat opportunities dan dia di 12 gitu, dia ngambil kesempatan itu dengan baik, eksekusi dengan baik. Kata gue mah. Soalnya aduh ini kayak Burnout Syndrome, Shine, seri-series yang bagus banget tapi bukan crowd pleaser tuh menurut gue tuh sayang untuk nggak diomongin aja sih gitu. Makanya kita di sini untuk ngomongin. Ya, yes untuk mengapresiasi banyak hal. Pinucci, I love you so much. Oh my god. Udah yuk. Oke, see you Bye-bye. next episode. Bye.